froid, il y a des grosses odeurs, des odeurs de chaud, quoi, de cramé. Donc je pense que c'est l'embrayage qui est... Il a 50 000. De toute façon, le vario, je vais vérifier. Donc je pense au cas où, je vais quand même commencer par là, regarder le vario. Mais je pense que je vais perdre mon temps. Donc à froid, ça le fait pas. Après une grosse ligne droite, ça le fait beaucoup. Et ouais, au départ, en remettant un coup de gaz, bah, il accroche mal et tout. On dirait que ça patine. Donc on va démonter le carter d'huile. Donc pour ça, on va commencer par enlever, comme de l'autre côté pour le variateur, le boomerang. En fait, on va faire pareil parallèlement. Faut enlever. Et il me semble qu'ici, il y a deux prises. Donc j'espère qu'on n'aura pas besoin d'enlever l'arrière. Bah, si c'est le cas, bah, on le fera. Donc pareil, hein, il y a beaucoup d'éléments à enlever. Beaucoup de vis. Donc on essaie au maximum de remettre les vis sur les filetages pour pas se perdre au remontage. Par contre, du coup, bah, c'est l'embrayage. L'embrayage baigne dans l'huile, contrairement au variateur qu'on va devoir vidanger. J'ai fait un petit tour avec juste avant. On attend quand même que le moteur refroidisse et puis bah, on vidange l'huile. Vas-y, là, je vais mettre 10 balles. Putain, les bâtards.
qu'on a le nouvel embrayage, on met de l'huile, donc la 10-40 dans un pot, et on peut tremper les disques. On aligne bien du coup donc les disques garnis, la fente au niveau du ressort. Tout ça c'est vraiment de la merde de filmer. Genre faut pré-shot les mouvements, frère. 14h. Ouais. Ah mais non, gros, là, en ce moment, frère, il y a que des meufs dans le foot mécanique. Ah ouais? Ah, il y a les épreuves dans le bâtiment. Du coup, demain, de toute façon, on joue. Oui, carrément. 50 000. Je vais remonter, je tourne. Ouais, je sais pas si l'on... Bah faut lui dire. Il a monté ça côté, il a été bon, c'est gros, il a gueule dans le truc sur un circuit un week-end, c'était le week-end dernier. Ah ouais, gros. Le mec, il a fumé des mecs en moto. Ah oui, oui, il allait plus vite. Ouais. Il y a plein de moustiques. J'ai alors changé l'embrayage, le bruit persiste toujours. Voilà, donc l'embrayage ça change rien. J'ai regardé la vidéo que j'avais fait du variateur et en fait ce qui m'a mis entre guillemets la puce à l'oreille c'est la courroie de variateur qui tremble un peu. Donc voilà, je l'ai sorti, je l'ai mesuré, ça m'a pas affolé parce que j'ai vu 32 mm, donc les normes, c'est les valeurs pour qu'elles soient dans les normes. Sauf que voilà, on peut clairement voir qu'elle est en train de s'effilocher. Elle est sûrement un peu plus détendue que l'autre. Enfin bref, de toute façon elle a fait son temps. J'en ai repris une d'origine. Et voilà, sûrement la cause du problème. Donc les Galégie Costa. Voilà, les Galégie Costa. Je sais pas pourquoi je les ai pas contrôlés à l'ouverture. Enfin, pourquoi j'ai pas regardé un peu plus attentivement. Et voilà, on voit clairement une différence à peu près. Le usé il fait 31. Et bien le neuf il fait 34 mm normalement. Donc voilà, ils sont tous abîmés.
Ils font plus du tout la même forme, donc je vais les remplacer. J'ai remis le même poids, 15 grammes. Pour savoir, c'est simple, on pose les 16 sur une balance de cuisine et on divise par 16 et environ on a ce qu'il y avait en grammes sous le coup. Donc du coup, bah, toujours pas de fuite, hein, comme sur la première vidéo. On va tout renettoyer. J'ai déjà commencé, on nettoie tout. On regraisse cet arbre-là. Celui-là, vu que j'ai un J-Costa, on ne graisse pas l'arbre, c'est la bague anti-friction qui fait le travail. Le carter également, on nettoie bien propre. Dernière solution que je vois. Après, je vais laisser ça à une personne qui s'y connaît vraiment. Ah, donc comme je disais, c'est pas une bague, hein, c'est un canon anti-friction. Le canon anti-friction, donc la flasque ici dépourvue de graisse, l'axe dépourvu de graisse, les deux flasques ici également dépourvues de graisse. On a seulement graissé l'axe ici. Moi je le graisse pas, je répète encore une fois, c'est un J-Costa. Vous avez un mal aussi ou un variateur d'origine, il faut le graisser. Donc du J-Costa. Voilà. Pareil, la flasque dépourvue de graisse, zéro graisse. Intérieur aussi, pas de graisse, rien, sec. Yo, pump up the jam, pump it up, pump it up. Yo, pump it, pump up the jam, pump it up, pump it up. Yo, pump it, pump up the jam. Bon, peut-être troisième piste. Donc réouverture encore une fois. Ça semble être... On dirait qu'il y a une sorte de fuite, il y a de l'huile ici, je sais pas si ça se voit. Voilà, on dirait de l'huile moteur, hein, tout simplement. Je sais pas comment ça se change, je ne sais pas si c'est ça qui fuit. J'avais tout bien dégraissé, etc. avant et j'ai fait 50 bornes à peine et le bruit est revenu. Donc peut-être de la graisse, peut-être de l'huile qui coule d'ici, qui se projette sur les flasques, sur la courroie, etc. Donc peut-être vérifier cette piste-là. Donc pour accéder, au joint SPI, tu dois enlever ce carter-là, qui tient avec la vis, une vis ici, une vis là, 3 vis ici, et voilà. Donc faudra, moi j'ai préféré enlever le manchon de l'autre côté. J'ai préféré enlever le filtre, je trouvais que c'est plus simple. Parce que là, le problème c'est que à démonter le collier de ce côté-là, là, le joint SPI, ça fait une semaine qu'il est à l'arrêt, donc en soi on voit pas trop de fuite, mais on voit que c'est gras. Donc on va l'enlever. Voilà. Tu l'enfonces dans le joint SPI pas trop loin, parce que voilà, le joint il est pas très épais. Ok, pas plus loin. C'est vraiment quand t'as forcé. Hein. Ah, tiens. Salaud.
Je inspi. Pas trop loin, tu vois, je t'ai dit, tu vois. Ouais. Pour voir que ça dépasse et que bah, ça Ouais, ait pas que ça touché y est, derrière. ouais. Donc voilà. Bon, soit de toute façon, c'est archi propre. Hein. Ouais. Voilà. Bon, en fait, tu peux le faire avec les doigts. Voilà. Tu le mets à fleur. Voilà. Donc tu vérifies que tout est pareil, qu'il est enfoncé pareil dans tous les sens. Voilà. Et maintenant, eh bien, tu vas passer. Voilà. Vider la bouteille. Par but. Dépôt. Ça, voilà, comme ça. Et viens voir. Tu vois, tu peux pas te tromper, il y a 2 encoches. Voilà. Donc tu as remis ton truc. Tu remets ça, tu dégraisses ce pièce ici, tu fais attention au joint là. Voilà, par exemple, il n'est pas bien plaqué, donc on va mieux le plaquer. Et le manchon d'air, moi je l'ai démonté, donc il faut le faire réussir à le refaire rentrer ici. Donc voilà, on va se retrouver une fois que le corps terre est monté, quoi. Donc là, du coup, on va remettre les vis. Donc il y en a une ici, tu vois. Ça, on dégraisse cette pièce-là. Le vario, normalement, il n'a pas été atteint, donc on ne touche pas. Là, quoi, on va vérifier qu'elle ne soit pas graissée. Les flasques, on les dégraisse. On remonte tout, on resserre tout et on verra bien. Là, tu le vois, le point noir en haut. Pile en haut, tu vois, tu as un point noir. Ouais, Et bien, regarde ça. Voilà, sur cette pièce-là, Ok. tu as un marque. En Il faut gros, le mettre sur le point. voilà. Donc, moi, j'ai eu de la chance. En soi, ça s'est positionné en haut. Hop. Voilà. Tu nettoies. Mmh. 160 Newton et du coup celui-là 90. Donc au bout de 3 essais, j'ai fini par trouver le problème. Donc c'était le joint speed qui fuyait côté variation, qui du coup ça envoyait de l'huile sur la courroie, sur les flasques, etc. Donc j'ai changé l'embrayage pour rien. L'embrayage était neuf, mais au moins du coup j'en ai profité pour faire la vidange, changer le liquide de refroidissement. Les galets de toute façon étaient très usés. La courroie était trop allongée, donc je l'ai remplacée, elle commençait par craquer. Donc voilà, donc l'embrayage, j'ai perdu du temps. J'aurais surtout préféré garder les disques d'origine, mais bon, moi c'est du mal aussi maintenant. Et voilà, et puis du coup il prend 1000 tours minutes de plus. Avant j'étais à 6500, maintenant je passe quasiment à 7005. Je pense que je vais peut-être alourdir par la suite les galets, parce que si 7005 ça fait vraiment beaucoup. Surtout que je fais beaucoup national d'autoroute, etc. Donc le moteur il est vachement haut dans les tours pour atteindre 120, 130. Même en restant à 120, il est aux alentours de 5500 tours, donc c'est un peu trop. On va peut-être voir pour alourdir les galets par la suite. Donc c'est bizarre parce qu'au premier démontage, il n'y avait pas de fuite au niveau du joint spi. Et au bout de la 3e fois, ça se voyait clairement que ça suintait. Peut-être ce qui explique que ça le faisait à chaud au bout d'une ligne droite, c'est que le moteur à fond, l'huile devait beaucoup plus s'échapper par le joint spi et se projeter sur la courroie. Je précise quand même, comme au début de vidéo, je suis pas mécano, je l'ai fait à ma manière, donc j'ai quand même serré au couple les pièces les plus importantes. Maintenant, vis de carter, etc. Il y a toutes les valeurs sur internet. Je vous laisse le manuel d'utilisation pour en 2007. Il me semble que pour le 530, c'est à peu près la même chose, les couples. Faites attention sur l'embrayage, je l'ai montré, il est bien monté, mais j'ai démonté une 2e fois car je sais pas si vous vous en souvenez, sur l'embrayage, le disque ressort étoilé. Les pales, je les ai laissées en haut. Alors qu'en fait, les pales vont bien vers le bas sur le dernier disque. Donc voilà, quand vous démontez, faites ça minutieusement. Rangez bien à côté, remontez comme c'était fait et voilà.